Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 7:07. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga baretang unya na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council naghahanda na sa posibleng epekto kan bagyong Paing. Tabaco CDRRMC preparado naman sa bagyong Paeng. Police Regional Office 5 preparado naman sa obserbasyon kan undas. Duang NPA gadan sa engkwentro kontra sa mga tropas kan gobyerno. Sa lado national, Department of Social Welfare and Development may sufisyenteng fundo sa panahon ng kalamidad sa good na matapos ang 2022. Paggamit nin face mask sa public transportation dapat ipasunod giraray. Joint investigation sa Lapid Islay case pinunana ka National Bureau of Investigation as in Philippine National Police. Pwesto sa pagiging health secretary daiman ipigtatangro kay Vergere. Sa ibang nasyon, same-sex marriage aprobado na sa enterong Mexico. Sa Ladocan Sports, Tokyo Gold medalist Heidelin Diaz nagdonar nin weightlifting equipments. Detalyas kan bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tanganing malikayan ang disaster, siriman masustinaran ang zero casualty goal ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa paagi kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO nasa preparedness status ng unyan dalang sa patakot kan bagyong Paing. Sa avisong pirmado ni Gobernador Noel Rosal, hinagad niya sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na repasuon ang sendang evacuation plan asin pa evakuaro na ang mga peligrosong populasyon. Perming nakaataway sa sitwasyon kan panahon, iaktibar naman ang Local Disaster Operation Center mantang pigbabawalan ang mga parasira ng magluwod dahil magbalyo sa salog kung baha na, magsaray nin pagkakan asin magpreparar sa posibleng pag-evakuar kung talagang kinakaipuhan. Ang baretang ini hatod sa Indocan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahilan sa patakot kan bagyong Paeng, inaktibar na ang Tabaco City Emergency Operations Center as nasa Blue Alert status na. Sa City Disaster Risk Reduction and Management Council Advisory na pirmado ni Alcalde Crisel Lagman Luistro, bawal naman ang paglawod kan gabos na panirang sakayan, mantang ang gabos na Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council dapat magkaigwan naman nin magkakanigong lakdang asin preparasyon para sa posibleng pagbabaha, landslide o lahar flow dahilan sa sustenidong pagbagsak nin makusog na uran. Kinakaipuhan man na imantinir ang monitoring asin preparasyon para magpasunod nin pagpapaevakuar sa mga residentes kung kinakaipuhan.
Poon pa kasuwapon, sinuspender na kan gobyerno provinsyal kan Catanduanes ang klase kan mga estudyante sa kabus na level dalan sa patakot kan bagyong Paing. Sa ipinalwas na memorandum ni Gobernador Buboy Kuha, ang kabusman na in-person as in online classes sa private as in public schools suspendido naman. Inabisuhan man niya ang mga residentes na nasa hababang lugar na magsunod sa evacuation order si Riman kung ano ang tugon kan mga opisyales kani. Sa ibong lado, suspendido naman ang biyahe kan mga pampasayrong barko ali sa Catanduanes pasiring sa Tabaco, siring man aling Tabaco pasiring sa Catanduanes. Mas pinakusog kan pulisya ang sa indang presensya sa mga matawong lugar siring sa mga malls, transport terminals, simbahan asin mga resorts, lalo na tapiglalauman na maruso ang mga tawo para sa obserbasyon kan Todos Los Santos asin aldaw nin mga kalag kasunod man kan long weekend. Sinabi ni Police Regional Office 5 Regional Director Brigadier General Rodolph Dimas na maabot sa 276 na mga police assistance desk asin command post ang ibubugtak ninda na suportado nin mobile as in foot patrol sa mga tinampo, tanganing mapreventaran ang anuman na krimen na pwedeng mangyari. Sa ibong nalado, maabot man sa 5,154 mga tauhan kan Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Fuerzas Armadas kan Pilipinas as in advocacy support group, ang masabay sa police deployment. 21 mga miyembros kan CPP-NPA asin mga taga-suporta kini nagsuko sa Sorsogon. Sinabi ni Lieutenant Colonel Alan mga Sir 9th Civic Military Operation Commander na ang 21 mga nagsuko na ipresentar sa 903rd Infantry Brigade Headquarters sa Castillo, Sorsogon, Kasuodma. Ikinaugmaman ni Brigadier General Aldwin Almasi, 903rd Brigade Commander, ang pagsuko kan mga dating rebelde na sarong manifestasyon ng gobyerno na iminatunong asin da iminasaranin pintuan para sa mga gusto ng magkaigwa nin ikaduwang tsansa sa saindang buhay. Sa sinabi na mga dating rebelde o taga-suporta papasalamat man o kaya napasala sa nanindalan asin naturoan na kuguson ang kultura nin dagit asin violensya sa gud na magkontra asin magtumang sa gobyerno. Duwang miyembros kan New People's Army ang nagadan kan magkaigwanin engkwentro kontra sa mga miyembros kan 83rd Infantry Battalion kan Philippine Army sa Barangay del Pilar, Garchitorena, Camarines Sur. Sinabi ni Lieutenant Colonel John Paul Belieza, tagapagtaram kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, na nakuha kan mga tropas kan gobyerno ang duwang M16 rifles, sarong carbine rifle, duwang kalibre 45 pistola, mga bala, sarong rifle grenade, sarong binocular, duwang anti-personnel mine asin gamit personal kan mga rebeldes. Sa ibong nalado, nadiskubre man kan mga elementos kan 2nd Infantry Battalion ang taguan kan mga NPA na ginagamit bilang training facility sa Barangay Bagakay, San Jacinto, Masbate. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Heto na mga mamis! Sali na sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo! Mga premium giveaway para dagdag adventure sa baby bonding, cute animal theme backpacks, at eco-friendly bamboo dish sets. Kolektahin na ang lahat ng iba't ibang exciting designs. Sumali in 3 simple steps lang. Mag-ipon, magkumpleto, at mag-exchange. Una, mag-ipon ng empty wrappers ng EQ Dry, EQ Plus, EQ Pants, at Genius Pants products. Pangalawa, kumpletuhin ang points mula sa mga empty wrappers. Pangatlo,
Mag-exchange ng inipon na empty wrappers para sa super cute prizes. Laging fun times para sa'yo at sa baby mo sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo. Check out eqdiapers.com.ph or EQ Facebook page for more details. Promo valid from September 1 to November 30, 2022 per DTI Fair Trade Permit number 147375 series of 2022. Get your cute and eco-friendly premium items with EQ and Genius Kitty Adventure Promo. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Spray po bahilang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay world-class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. May magkakanagong fundo ang Department of Social Welfare and Development para masuportahan ang calamity-stricken areas sa good na matapos ang 2022. Sinabi ni DSWD Undersecretary Eduardo Punay na igwapasindanin 1.4 bilyon pesos na fundo para sa stockpiles as in standby fund. Siriman, sobra sa 450 milyon pesos na standby fund sa Sendang Central Office, Field Offices. Sa sinabi na Sinda, naganda na para makaresponde sa pangangaipo kan mga namamanuan na posibleng maapektaran nin bagyo asin iba pang klase nin kalamidad. Ang daily average nin kaso kan COVID-19 sa nasyon pwedeng mag-abot nin na 18,000 sa masunod na 2 bulan kung ang publiko magdesisyon na dai na magamit nin face mask. Sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na siya nagpresentar nin posibleng senaryo kan piglalauman na paglangkaw kan aldawa na infection kana magkaigwanin pagtiripon ang mga miyembros kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Sa iyang ipanilawanag, nasa Nobyembre asin Disyembre, kung magtangkas na nin face mask, posibleng maglangkaw ang kaso puon sa 2,500 hasta 18,000 na kaso. Mientras tanto, tinawanin importansya ni Socio-Economic Planning Secretary asin NEDA Director General Arsenio Balisacan ni pagbiyon ang mga regulasyones kontra sa climate change sa mga development plans kang gobyerno tanganin masuguro ang inclusive economic growth na makamtan ini.
Ang sa iyong tanawan ng punto iyo ang heightened risk kontra sa maraot na epekto kan climate change. Idinugang pa man niya na nasyon nakakampang nin kadakol na mga makukusog na bagyo kada taon na minadanyar nin marhay sa pigkukuanan nin pagkakan harong asin kabuhayan kan mga namamanwaan. Kaipuhan pa man giraray ang mga face mask sa public transportation as in medical facilities, maski plano kan gobyerno na turuson na ang mask mandate. Sinabi kan Department of Health na ang paggamit nin mask pwedeng maging optional sa indoors apwera sa ibang sitwasyon. Ini ang sa indang tinawan nin linaw matapos sabihon ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang paggamit nin mask sa public transportation pigiin ganyar man giraray. Sa iyang sinabi na may kasunduan sa Interagency Task Force na magkaigwanin saro sa ng mensahe kung saan hahagadon man giraray ninda ang paggamit nin face mask lalo na sa mga high-risk areas. Nangapuda ng grupo ng mga medical experts as in emergency responders na magkaigwa ng centralized 911 emergency hotline numbers na ma-service enterong reyon sa nasyon. Sinabi kan Philippine Heart Association, Philippine College of Emergency Medicine, as in Philippine Heart Rhythm Society na ang Pilipinas nangangipon in high-functioning nationwide centralized 911 tanganing mas mapakaray ang senda ng cardiopulmonary resuscitation o CPR response service. Hinagad maninda sa mga legisladores na magpasar ng Emergency Medical Services System Act as in Automated External Defibrillator Act sa pagsasabi na ang pagpapakusog sa sa EMS as in CPR readiness napapanahon na sa pagkonsiderar na kadakol na mga tao na ang nagbabiyahe ngunyan. Sinabi kan Pamayokan Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated na ang pagtugot sa optional na paggamit ng face mask sa mga indoor spaces sa presenteng sitwasyon konsideradong premature pa dahilan ta ini mataunin sa lang pagtubod sa publiko na tapos na ang COVID-19 pandemic sa nasyon. Sinabi ni Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated the President Dr. Jose de Grano na ang voluntaryong paggamit ng face mask sa indoor spaces pwedeng magresulta na maging tiwala na ang publiko kontra sa COVID-19. Sa iyang sinabi na sinda naniniwala na amay pang marhay ang siring na bagay dahilan ta pwedeng sabihon kan publiko na dainanin COVID-19. Pinunana ka National Bureau of Investigation as in Philippine National Police ang joint investigation sa pagkagada ni June Villamor ang pigtuturong middleman sa pagkagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Sinabi ni Justice Secretary Boyeng Rimulya na sa Lunes posibleng magkaigwanan ng linaw sa siring na insidente. Enot kani sinabi niya na may posibilidad na si Villamor ginadan sa laog ka New Bilibid Prison sa Muntinlupa City matapos na ini pangaranan ka nagtugang gunman na si Joel Escorial na saro sa mga middleman para gadanon si Lapid. Suportado ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang pagkakapili kay dating PNP Chief Camilo Cascolan bilang Health Undersecretary. Sa iyang sinabi na kwalifikado si Cascolan base sa mga credentials kaini. Idinagdag pa man ni Vergere na hihilingon na ninda kung saan pwedeng makatabang ang sarong persona na inilaog sa Department of Health. Sinabi niya na may trabaho man sa inda na kaipuhan man ninda sa indang operasyon. Sa iyang tinawanin doon, natatawanin oportunidad asin ibubugtak si Cascolan para makatabang ini sa Department of Health. Mientras tanto, sinabi kan Philippine National Police na inaganinda sa Anti-Money Laundering Council na magkaigwanin financial investigation kay Joel Escorial, ang nagtugang gunman sa panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na ini nagluwas matapos si Bulgar na Escorial na siya as iba pang persona na pormisahan in bayad na 550,000 pesos para sa nagadanon si Lapid. Sa
ipinaliwanag na sinda nagagad sa AMLAC na magtabang sa hinda sa financial investigation dalante isinuko man ni Escorial ang passbook ni sinagtugot man na ugido na sa iyang transaksyon kan sa iyang bank account. Sinabi ni Senador Risa Hontiveros na ang mga kopya kan asin screenshots kan komunikasyon nagibo kan dai na mimidbidan na mga persona na minasahot kay suspendidong Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid an itinauna sa Philippine National Police. Sa iyang sinabi na naitaunan niya an audio recording kan apod sa cellphone asin screenshots kan mga text messages kay PNP Chief General Rodolfo Azurin. Idinagdag pa man ni Hontiveros na siya nagtitiwala sa mga otoridad na gamiton ang mga ebidensya tanganing magkaigwanin hararom na investigasyon sa pananakot sa pamilya Mabasa pati na ang panggagadan mismo sa broadcaster. Bareta hali sa ibang nasyon naman sa Mexico. Tinugutan na kan Kongreso kan Tamaulipas sa Mexico ang same-sex marriage sa sendang lugar. Dahil kini legal na sa enterong Mexico ang pagpapakasal kan magkakaparehong gender. Ang Tamaulipas ang pinakaultimong estado sa Mexico na Katoliko na may dakulang bilang ng populasyon na nag-aprobar ng ley para matugutan na ang same-sex marriage. Ang kabisera kan Mexico City iyon enot na nagtugot sa same-sex marriage kan taon 2010. Sa sports, matapos magdonar nin weightlifting equipment sa mga men and women in uniform, ipinadagos ni Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz Naranjo ang sa iyang misyon na mapromoter ang weightlifting sa enterong nasyon. Siya asin ang sa iyang agom na si Coach Julius Naranjo, nagkaigwan nin donasyon sa iba-ibang local government units sa paglalaom na makapuon nin weightlifting program sa grassroots level sa mga pangenot na syudad sa Metro Manila. Si Diaz Naranjo na miyembro ka ng Philippine Navy, nagdonar man ng mga gamit sa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Balaganda ang pag-asa sa update mananangod sa bagyong Paing. Para sa Tropical Cyclone Bulletin number 8, itong bagyong Paing. So, tropical storm category siya. Ito ay bahagyang lumakas pa habang gumagalaw patungong kanluran, hilagang kanluran dito sa Philippine Sea. Kaninang alas 4 ng madaling araw, ang sentro ng Tropical Storm Paing. Base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 410 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Or ito ay nasa distansyang 615 kilometers silangan, timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 11.8 degrees north, 129.2 degrees east. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 75 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na aabot ng 90 kilometers per hour. So ang kanyang galaw ay kanluran, hilagang kanluran direksyon sa bilis na 15 kilometers per hour. So ang news po nito, kasi itong mga huli gumagalaw lang siya ng halos may kabagalan tapos medyo sumusubsub pa. At ito naman ang forecast natin ay kanluran, hilagang kanluran direksyon na may 15 kilometers per hour. So sana maging ganito para hindi naman magkaroon ng land crossing dito sa Bicol area. Ang kanyang trough and intensity forecast naman, so mamayang hapon medyo magiging severe tropical storm category itong si Paing. So ibig sabihin lalakas po siya. Asahan po natin sa siya, estimate na 300 kilometers silangan ng Katarman, Northern Samar. Bukas sa madaling araw, ito po yung Sabado, tinatayang nasa 100 kilometers silangan, hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Typhoon category siya bukas. At sa bukas ng hapon naman, ito ay nasa 55 kilometers hilaga silangan ng Daet, Camarines Norte. Sa linggo naman ng madaling araw, ito ay tinatayang nasa coastal waters ng San Luis, Aurora. So maglalandfall siya ng Sunday dito sa eastern section ng Central Luzon. So lang siya, gigilid lang dito sa lapit lang siya dito sa Catanduanes. Kasi dito sa forecast. Nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 dito sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, at sa eastern portion ng Camarines Sur. Dito yung lugar ng Caramoan, Gatchitorena, Presentacion,
Nagonoy, Jowa, San Jose, Tigaon, Iriga, Tagnay, Buhi. At sa yung Northern Samar, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman. 2 yun. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa Masbate kasama yung Ticao at Bueas Islands. Camarines Norte at saka yung mga hindi natin nabanggit na lugar dito sa Camarines Norte, Romblon, Marinduque. Mula sa Pag-asa, DOS Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangarakan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostaza, Francia May Boras sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po nagatod kan barata. Ako po si Christine Langabella. Ako mo po si Edwin Teral na nagsasabing mabalos kasi nung pagantabay. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon,